Гэты рэйд паказаў, што такая праблема, як дзіцячы траўматызм, асабліва з удзелам дзяцей веласіпедыстаў, існуе на сённяшні дзень. Ва ўсіх дарожна-транспартных здарэннях з удзелам непаўналетніх у першую чаргу вінаваты дарослыя. Не зрабілі заўвагі, не навучылі, не спынілі, не ўбачылі. Вось у першым населеным пункце, пасёлку Мухавец, дзе пабывалі супрацоўнікі ДАІ, адразу ўвагу прыцягнулі юныя веласіпедысты. Транспартныя сродкі дзяцей не адпавядалі ніякім нормам аснашчэння. Еду домой, 14 лет, ты едешь по проезжей части, но ты едешь на велосипеде, на котором нету спереди светоотражателя белого цвета, сзади красного цвета. По хорошему счету, знаете, что я должна сейчас сделать? По хорошему счету. Сейчас вызвать ваших родителей и составить на них административные материалы. Неўзабаве ў поле зроку трапіў яшчэ адзін юны веласіпедыст. Як аказалася, яму толькі 8 гадоў. Мы сегодня не просто так делаем рейдовое мероприятие. Мы не просто заехали в Муховец, мы после вас поедем в следующую деревню. Для чего? Если вы слышали, в пятницу произошла трагедия. Под колесами грузовика погиб пятилетний мальчик. Потым да размовы далучыліся маці і бабуля хлопчыка-веласіпедыста. Знаю, что должен быть звонок, который мы сломали, катапоты, фонари спереди, сзади. Это все мы знаем, но не используем почему-то. Моя вина есть тут. Трапіліся і адказныя веласіпедысты, якія добра ведаюць і правілы дарожнага руху, і патрабаванні да абсталявання такіх транспартных сродкаў. Надо иметь катафоты, исправно там тормоза. Можно и кататься на велосипеде по трассе с 14 лет. До 14 можно во дворах ездить. По трассе только со взрослыми. Асабліва ў летнія канікулы павялічваецца колькасць дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам дзяцей веласіпедыстаў. У 90% выпадкаў веласіпеды не абсталяваны ўсім неабходным для бяспекі руху. На сегодняшний момент мы констатируем тот факт, что уже с участием детей зарегистрировано на территории Брестской области 30 дорожных аварий, в результате которых, к сожалению, один ребенок погиб и 30 получили ранения различной степени тяжести. Что касается велосипедистов, то уже 7 таких аварий зарегистрировано с начала текущего года. І вывад адназначны: толькі дарослыя ў адказе за дзяцей. Юрый Печур, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».